Woyina. Woyina. Camagu Mzontsundu. Camagu Matholegazi. Yehl indaba, indaba yemilomo. Zenindibulisele kutata ekhaya, zenimbikele ukuba idliwa ligqobhokile, ligqojozwa ziimpuku. Kaloku asinako noxhaka bokuthiywa cwethe, amasi achithekile ke ngolo hlobo. Umphokoqo siwulumela namafutha ehagu, kodwa impilo isentle ke noko, ibhongo lelethu. Sivile ke Mqikela, Tshawe ndini lamaMpondo, ibhongo lelethu. Kaloku elakho ikrele ulihlamba ngegazi leentshaba zakho. Gqalandini elafohlwa kwimfazwe kaMfecane, utolo lwaluxhaka isinandile. Abanye behlohla irhuluwe kwimfakadolo nje, wena waxhoba ngentshutsha nomkhonto kuba ibhongo lelethu. Kazi ubulumko bemvelo obunje singabuvuna phi na thina? Bulumko obo bagweba iintsuku kwangqungqushe. Kaloku wena wandisile umhlaba wamaMpondo, wamnika uNdamasi igunya umnina wakho ukuba uvule umzi kaMpondo oseNyandeni awumise uthi tyu. Ndiyakhahlela kuwe Ndlovu yezwe, ndiyabhotisa kuwe Nkulundini kaMabalengo nobhongo lethu. Thokazi leenkomo zikaSobhuza kwaSwazi, kaloku emaMpondweni ikumkani izalwa yinkosikazi yesinye isizwe. Nkosikazi leyo izekwe ngeenkomo zesizwe samaMpondo. Siyazidla ke thina ngeyethu imveli, kuba ichaza ubuthina bethu ngenkqu ibhongo lelethu. Hayi kukude Mpoza ndiyagoduka, axinge emqaleni imbongi yamaMpondo, kuba nam ndizive ngoodoshe ezizimzimbo ngenantaka. Ndematsha, gqam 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 gqam.